Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo Giduc nyei mienh, ngongh deix bieqc daaih zoux leiz-baaix, maiv dungx gorngv mingh haaix, weic ih hnoi leiz-baaix hnoi, gong nyei jauv gunv guangc jienv ndaangc. Hnyouv huaang fai hnyouv nzauh, bun mbuo daux gaux kaux Ziouv Tin-Hungh, gaanv zoux hnyouv kuv bun Tin-Hungh caux dongh yiem. Leiz-baaix hnoi taux daaih, laanh oix zuqc orn laanh nyei njoux, aengx baaux nzung ceng Ziouv, longc nzengc hnyouv muangx kuv fienx, zoux zingh ginx bun jiu-baang mienh duqv muangx, duqv sienx taux zien jauv. Tov maiv nungx nzauh, yietc zungv bieqc naaiv daaih zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnoi mienh muoz-doic, se laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Nor mienh muoz-doic, leiz-baaix hnoi jiex daaih wuov mbuo zoux haaix nyungc? Se orqc, maaih deix mingh zoux leiz-baaix nor gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih. Dongh wuov jiex daaih wuov maaih baengc, COVID nyei baengc wuov nor, norm-norm jiu-baang oix zuqc guon njiec weic zuqc maiv doic mbuo nyie zuqc baengc gorngv haaix dauh benx nor haih dorh baengc mingh jiex bun ganh dauh, ganh dauh nyie daaih nor hoic zuqc mienh camv haih hoic maengc duqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mv zeiz gorngv yietc liuz nyei guon leiz-baaix dorngh njiec. Zoux leiz-baaix, leiz-baaix hnoi mbuo mingh juangc jienv zoux leiz-baaix naaiv se gengh nyei longc jienv nyei orqc. Mbuo jangx taux yiem wuov biauv mbuo zorqv lai-hnaangx naaic, mbuo mv haih longc nduqc diuh zaangh orqc. Nduqc diuh zaangh naaic aav dangh nor ninh daic aqv. Mbuo zuqc longc camv diuh zaangh nyei daaih gapv jienv liuz bun douz haih hiaangx jienv faaux. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo mingh gapv jienv zoux leiz-baaix naaic se gengh longc jienv hnangv naaiv. Orqc, lomh nzoih nyei juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv, muangx Ziouv nyei waac nor mbuo haiz hnangv maaih douz hiaangx nyei. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo gapv jienv mingh zoux leiz-baaix gengh nyei longc jienv haic. Ndorm muonz mbuo zuqc doqc Ging-Sou yaac gengh nyei longc jienv fih hnangv nyei. Orqc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih zanc wuov maaih baav guoqv yaac haih daaih lomh nzoih gapv zunv nyei zoux leiz-baaix gengh nyei longx haic orqc. Naaiv hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo ih hnoi lengc jeiv nyei jangx taux Cuotv I^yipv Sou 20 zaang wuov orqc, Ziouv mbuox mbuo gorngv se oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Nor mbuo laengz zingh wuov Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh wuov fin-saeng ninh daaih porv mengh caux naaiv yungh Ging-Sou gorngv weic haaix diuc mbuo zuqc longc naaiv Dingh Gong Hnoi. Yiem naaiv Ging-Sou se heuc Dingh Gong Hnoi, mv baac ih zanc nor mbuo heuc wuov leiz-baaix hnoi. Se leiz-baaix hnoi se mbuo mingh zoux leiz-baaix naaiv orqc, se heuc naaiv leiz-baaix hnoi. Naaiv orqc nor juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx fin-saeng gorngv Ziouv Dingh Gong Hnoi nyei leiz bun mbuo muangx oc. Mbuo Giduc nyei mienh ngongh deix bieqc daaih zoux leiz-baaix, maiv dungx gorngv mingh haaix, weic ih hnoi leiz-baaix hnoi, gong nyei jauv gunv guangc jienv ndaangc. Hnyouv huaang fai hnyouv nzauh, bun mbuo daux gaux kaux Ziouv Tin-Hungh, gaanv zoux hnyouv kuv bun Tin-Hungh caux dongh yiem. nyei Ging-Sou se yiem Cuotv I^yipv 20 zaang da'betv yiemc taux 11 yiemc, da'feix wuov diuh lingc. Ninh nyei houx-dauh gorngv taux siou Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Cuotv I^yipv 20 zaang da'betv mingh taux 11 yiemc. Oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei yietc zungv gong. Mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se Dingh Gong weic fungx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, meih mbuo nyei saeng-kuv, fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. 11. Weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau, zeix koiv caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi Tin-Hungh dingh gong. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv wuov norm hnoi benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. Mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv tengx yie mbuo ih hnoi jangx jienv hoqc Ziouv nyei leiz, Ziouv nyei lingc. Ziouv aac, yie mbuo oix tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ih hnoi haih bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou nyei waac, tengx yie haih gorngv duqv horpc nyei, bun muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv horpc nyei, bun mbuo haih juangc jienv duqv hlo yiem Ziouv nyei waac oc. Dorh ziqc Ziouv. Zanc yie haaix nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo Giduc nyei mienh ngongh deix bieqc daaih zoux leiz-baaix, maiv dungx gorngv mingh haaix, weic ih hnoi leiz-baaix hnoi, gong nyei jauv gunv guangc jienv ndaangc. Hnyouv huaang fai hnyouv nzauh, bun mbuo daux gaux kaux Ziouv Tin-Hungh, gaanv zoux hnyouv kuv bun Tin-Hungh caux dongh yiem. Leiz-baaix hnoi taux daaih, laanh oix zuqc orn laanh nyei njoux, aengx baaux nzung ceng Ziouv, longc nzengc hnyouv muangx kuv fienx, zoux zingh ginx bun jiu-baang mienh duqv muangx, duqv sienx taux zien jauv. Tov maiv nungx nzauh, yietc zungv bieqc naaiv daaih zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se mbuo gorngv taux siou Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Siou Dingh Gong Hnoi nyei leiz naaic maaih haaix nyungc eix leiz tengx haaix nyungc mbuo, bun mbuo duqv haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv yiem Maako Sou da'nyeic zaang 27 taux 28 yiemc, caux Matv^taai Sou 12 zaang da'yietv da'betv yiemc, Lugaa Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc aengx taux da'hmz yiemc aengx caux wuov 23 wuov yiemc gorngv taux maaih norm Dingh Gong Hnoi Yesu jiex mienh nyei mbiauh ndeic gan jauv mingh wuov zanc, ninh nyei sai-gorx nietv mbiauh dorv. Faa^li^si Mienh ziouc mbuox Yesu mangc gaax, Ei mbuo nyei leiz Dingh Gong Hnoi maiv horpc zuqc hnangv naaiv nor zoux. Meih nyei sai-gorx weic haaix diuc zoux? Yesu dau, Meih mbuo maiv gaengh doqc jiex naaiv diuh gouv fai? Zinh ndaangc Ndaawitv Hungh caux gan ninh wuov deix mienh hnyouv sie qiemx zuqc nyanc, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Dongh Aa^mbi^yaa^taa zoux hlo jiex wuov dauh domh sai mienh wuov zanc, Ndaawitv bieqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh, zorqv gengx Tin-Hungh wuov deix njuov nyanc, kungx sai mienh ganh maaih leiz nyanc hnangv. Mv baac Ndaawitv nyanc yaac bun gan ninh wuov deix mienh juangc jienv nyanc. Yesu mbuox ninh mbuo, Dingh Gong Hnoi Tin-Hungh liepc daaih tengx mienh, maiv zeiz zeix mienh daaih weic Dingh Gong Hnoi. Weic naaiv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zoux Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Yiem Matv^taai 11 zaang nyei 18 yiemc gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Da'yietv diuh leiz-latc gorngv cuotv liuz Ziouv maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Naaiv se biux mengh gorngv mbuo oix zuqc zaangc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv, maiv zaangc zorpc fai zaangc ganh dauh zienh fai mienv. Da'nyeic diuh, wuov diuh leiz-latc gorngv, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Naaiv se biux mengh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv, mbuo maiv haih zaangc ganh nyungc zienh fai mienv, weic Tin-Hungh se doz mbuo maiv maaih haaix nyungc haih dorh daaih beiv div duqv ninh. Da'faam diuh leiz-latc fai lingc oc, gorngv maiv dungx la'guaih longc Ziouv meih mbuo Tin-Hungh nyei mbuox. Naaiv biux mengh gorngv zaangc Ziouv nyei mienh nyei eix oix zuqc hnangv haaix nor, weic maiv bun la'guaih laengz, la'guaih gorngv, la'guaih longc Ziouv nyei mbuox yiem waaic nyei jauv. Ih hnoi mbuo buatc da'feix naaiv diuh lingc gorngv oix zuqc siou Dingh Gong Hnoi nyei leiz benx cing-nzengc nyei hnoi, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv naaiv norm hnoi. Tin Deic Douh 2 zaang 3 yiemc, loz-hnoi Tin-Hungh dingh gong ceix fuqv bun ninh zeix daaih nyei maanc muotc ga'naaiv. Tin-Hungh yaac oix ninh zeix daaih nyei maanc muotc dingh gong hitv kuonx weic taaih ninh, ceng baaix ninh. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv Dingh Gong Hnoi naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Se mv zeiz gorngv hnangv maaih deix mienh hnamv taux laaic duqv Tin-Hungh hnangv mbuo nor, zoux gau gong kouv haic, yaac zuqc dingh gong hitv kuonx. Se mv zeiz hnangv nor. Eix leiz se Tin-Hungh dingc norm hnoi. Tin-Hungh zeix ziangx fai zoux ziangx yietc zungv dongh wuov ninh horpc zuqc zoux fai ninh oix zoux nyei yietc zungv ga'naaiv liuz aeqv, ninh bun norm hnoi fai dingc norm hnoi daaih a'hneiv ceix fuqv. Naaiv joux waac se gorngv mbuo mingh zaah taux mv joux waac naaiv, ninh maaih waac camv nyei. Joux waac mbuo haih longc bieqc taux gorngv buang waac mv fai, mbuo za'gengh ceix fuqv bun fuqv-loqc wuov. Mbuo Iu-Mienh naaic, loz-hnoi naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih ziangh hoc dingh gong hitv kuonx orqc. Mbuo haaix zanc yaac zoux jienv gong yiem, mv baac mbuo mv haih bietv mv gaux nyanc, zoux mv gaux nyanc. Weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv daaih nzie mbuo. Liuz mbuo buatc yiem dongh wuov domh ziou domh fouv nyei mienh, dongh hiuv duqv dingh gong hitv kuonx nyei mienh, weic longc naaiv norm hnoi taaih Tin-Hungh mv fai zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh naaic, mbuo buatc ninh mbuo maaih ziangh hoc duqv nziaauc i hnoi liuz aeqv, ninh mbuo duqv hitv kuonx, mv baac ninh mbuo yaac zoux daaih gaux nyanc nyei, corc maaih nyanc nyei hingv maaih zengc. Se gorngv mbuo mauv camv nyei jiex ndaangc, mbuo longc nzengc Tin-Hungh nyei hnoi, Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv bun qangx ziangh hoc taaih Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo ganh longc mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei qaqv, mbuo ndongc haaix zoux mbuo yaac mv gaux nyanc. Mbuo hiuv duqv gorngv dongh naaiv norm hnoi naaiv benx Tin-Hungh ceix fuqv nyei hnoi. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun dongh wuov taaih ninh nyei mienh, longc naaiv norm hnoi daaih fu-sux ninh, taaih ninh, ceng ninh nyei mienh. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh mbuo maaih gaux nyanc, maaih gaux longc. Dingh Gong Hnoi se benx dongh wuov jienv nyei hnoi. Weic haaix diuc ih zanc mbuo maaih i norm Dingh Gong Hnoi? Mbuo hiuv duqv วันเสาร์ norm hnoi se ei jienv a'jang Ging-Sou gorngv naaiv orqc. Loz-hnoi Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dingc daaih nyei hnoi benx Dingh Gong Hnoi. Liuz leiz-baaix norm hnoi se benx Ziouv Yesu nangh nyei hnoi. Weic naaiv mbuo ih zanc mbuo sienx Yesu nyei mienh, ih jaax hnoi naaic mienh zieqv duqv naaiv deix i norm hnoi benx longc jienv nyei hnoi. Liuz ninh mbuo longc naaiv deix i norm hnoi dorh daaih benx dongh wuov cing-nzengc nyei hnoi. Yietc hnoi se weic jangx taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, zeix nyungc-nyungc ga'naaiv, Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, weic zipv Tin-Hungh nyei fuqv, weic bun mbuo nyei sin hitv kuonx. Mbuo nyei sin naaiv se gorngv mbuo longc jiex ndaangc camv naaiv, ziouc haih benx baengc. Liuz aeqv, leiz-baaix norm hnoi mbuo daaih gapv zunv ceng baaix Tin-Hungh, weic jangx taux Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz, siouc kouv weic mbuo. Liuz, mbuo longc mv deix i norm hnoi laengz zingh Tin-Hungh, liuz daaih tov Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei fuqv, muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo mangc jienv mingh yietc kang nyei mangc gaax da'yietv ginc fai da'yietv norm hoc-dauh gorngv, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc liuz dingh gong hitv kuonx. Tin-Hungh zeix ziangx nyungc-nyungc yiem juqv hnoi. Tin-Hungh dingh gong yiem da'cietv hnoi. Tin Deic Douh 2 zaang 1 taux 3 yiemc ninh gorngv, lungh ndau caux maanc muotc hnangv naaiv nor zeix ziangx nzengc aqv. Taux da'cietv hnoi Tin-Hungh zoux ziangx ninh zoux nyei gong. Da'cietv hnoi ninh ziouc dingh gong hitv kuonx. Tin-Hungh ceix fuqv da'cietv hnoi, bun wuov norm hnoi benx cing-nzengc hnoi. Weic zuqc ninh zeix lungh zeix ndau nyei gong ziangx mi'aqv. Ninh yaac dingh gong hitv kuonx. Nor mbuo buatc taux Tin-Hungh ceix fuqv, Tin-Hungh funx naaiv norm hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi. Haaix dauh zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo dingh gong hitv kuonx weic jangx taux Tin-Hungh. Aeqv, Tin-Hungh yaac oix jangx taux ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun ninh mbuo. Leiz-baaix nyei hnoi mbuo yaac gengh oix mangc zienh Ziouv ceng, dengv Ziouv Ziouv nyei mengh, tov ninh tengx beu mbuo baengh orn. Zaangc Diex Tin-Hungh ninh duqv fungx ninh dauh Ziouv en, zuqc daic yiem naaiv baamh gen. Ziouv paaiv ninh daaih njoux mbuo. Mbuo hnamv mangc gaax wuov ziepc nzaangc jaax nyei en hlo haic. Buatc Ziouv ndaamv-zien daic, ninh dorh Ziouv en jiex daaih tov mbuo. Ninh oix dorh mbuo mingh tin-guoqv caux Tin-Hungh yiem. Mbuo ziouc duqv bungx yiem caux mbuo Ziouv Ziouv dongh yiem. Ziouv Ziouv caux mbuo dongh yiem. Mbuo naaiv norm sin naaiv, mbuo naaiv norm sin naaiv oix zuqc yiem naaiv tengx zuiz zoux bou. Yaac meih haih fungc zoux ganh tov Ziouv Ziouv daaih caux meih yiem. Meih yaac oix zuqc daaih sienx, maiv dungx mingh pien mingh sienx ganh nyungc. Zuotc liuz meih sienx Tin-Hungh, maiv maaih zaux mingh tin-dorngh. Ziouv nzuonx nyei hnoi ninh yaac gengh oix mietc naaiv baamh gen. Buatc meih, meih gaengh zorng mbenc, meih haih duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Yie tov mbuox zien, zuqc ei zien ninh nyei Ging-Sou. Meih cingx duqv njien-youh, Ziouv bun Ging-Sou njaaux mbuo, Ziouv maaih jauv mingh tin-dorngh. Hnangv naaiv, laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic nyei. Nor mienh muoz-doic, fin-saeng gorngv gaengh liuz nor, da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx wuov fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh oc. Se za'gengh zien naaic nyei oc, mienh muoz-doic, zinh ndaangc naaic mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo mingh zoux ndeic zoux gong naaic hnoi nyei yietc hnyangx-ningv nor, mv maaih ziangh hoc duqv hitv kuonx, mv baac zoux ndongc haaix yaac maiv gaux nyanc. Nor ih zanc mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh daaih daaih nor, leiz-baaix hnoi mbuo zoux haaix nyungc? Zeiz nyei oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mienh muoz-doic gorngv yie mingh zoux leiz-baaix nor, gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Oc, mv baac mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor? Mbuo nyei sin yiem jienv wuov leiz-baaix dorngh, mv baac mbuo nyei hnyouv yiem jienv wuov ndeic maaih nyei fai? Se hnamv daaih mv maaih orqc. Se gorngv maaih nor mbuo zuqc goiv hnyouv. Hnangv naaiv nor orqc, mbuo mingh lorz Ziouv Tin-Hungh, mv baac mbuo maiv duqv hitv kuonx weic zuqc mbuo nyei hnyouv corc yiem jienv wuov ndeic. Zoux leiz-baaix ziangx gaanv nyanc lungh aanx liuz ziouc tiux jienv faaux jiex ndeic mi'aqv. Naaiv nor mbuo yaac kouv hnangv, hnangv fin-saeng gorngv, mbuo nyei sin zaangc qiemx zuqc hitv kuonx orqc. Yie yaac mv duqv hnamv taux gorngv se huaav yiem hungh jaa nyei dorngx wuov ninh mbuo dingh gong i hnoi orqc, yietc norm leiz-baaix naaic. Liuz Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei ceix fuqv bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac. Nor gengh nyei laengz zingh fin-saeng camv haic orqc, bun mbuo buatc gorngv naaiv za'gengh zien haic nyei. Hnangv naaiv orqc, ndau mienh muoz-doic, se gorngv mbuo dingh yiem wuov leiz-baaix hnoi mingh ceng Ziouv nor, mbuo mv dungx haiz korv-fiqv fai mbuo mv dungx nzauh gorngv mbuo zoux gong maiv hingh. Mv baac mbuo bungx dingh hnyouv Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei, Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei zaux orqc. Mbuo Giduc nyei mienh ngongh deix bieqc daaih zoux leiz-baaix, maiv dungx gorngv mingh haaix, weic ih hnoi leiz-baaix hnoi, gong nyei jauv gunv guangc jienv ndaangc. Hnyouv huaang fai hnyouv nzauh, bun mbuo daux gaux kaux Ziouv Tin-Hungh, gaanv zoux hnyouv kuv bun Tin-Hungh caux dongh yiem. Leiz-baaix hnoi taux daaih, laanh oix zuqc orn laanh nyei njoux, aengx baaux nzung ceng Ziouv, longc nzengc hnyouv muangx kuv fienx, zoux zingh ginx bun jiu-baang mienh duqv muangx, duqv sienx taux zien jauv. Tov maiv nungx nzauh, yietc zungv bieqc naaiv daaih zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Leiz-baaix hnoi Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo hitv kuonx dingh gong weic haaix diuc nor? Zeiz nyei orqc, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Orqc, zeiz nyei mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux Ziouv nyei fuqv naaic, maaih deix mbuo hnamv taux dongh wuov mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Mv baac zien-zien naaic, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv gengh nyei longc jienv haic. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv nyungc fuqv zinh nyaanh mbuo maaiz maiv duqv. Naaiv nyungc fuqv mbuo gaengh duqv hitv kuonx. Naaiv nyungc fuqv bun mbuo haih maaih qaqv aengx zoux jienv gong mingh, haih maaih qaqv aengx zoux kuv sic, haih maaih qaqv aengx gan longx Ziouv Tin-Hungh, se gengh nyei longx haic wuov norm fuqv. Naaiv orqc, da'nyeic nzunc nor mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux naaiv oc. Orqc, mienh muoz-doic, leiz-baaix hnoi mbuo mingh zoux leiz-baaix liuz, maiv mingh ndeic nor mbuo zoux haaix nyungc fai? Naaiv orqc nor mienh muoz-doic nor, ih zanc naaiv mbuo ziex dauh mienh muoz-doic longc wuov Facebook yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov ih jaax hnoi naaiv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, maaih Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx camv nyei yiem wuov Facebook, yiem wuov YouTube la'haaix. Yiem wuov leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix hmz naaic mbuo maaih deix mbuo mangc naaic mbuo mangc a'nziaauc nyei jauv. Mbuo yietv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv nor mbuo hnangv haaix nor ban siepv-siepv nyei mi'aqv. Jiex naaiv mingh nor bun mbuo dingc hnyouv gorngv, leiz-baaix hnoi yie koi nyei Facebook mangc nor yie kungx oix mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv. Liuz ih zanc mbuo yaac haih doqc Ging-Sou yiem naaiv internet naaiv la'haaix nyei aqv, mbuo haih lorz Ging-Sou daaih doqc aqv. Nor maaih deix mienh muoz-doic gorngv se, O, yie mv gaengh haih doqc Ging-Sou, yie mv haih doqc wuov mienh waac. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc nor maaih mienh muoz-doic ninh mbuo zoux YouTube fai yiem Facebook dongh wuov maaih fin-saeng zunh douz oc, maaih jienv nzaangc bun mbuo doqc jienv mingh. Naaiv gengh nyei longx haic bun mbuo hoqc jiez gorn doqc yiem naaic. Hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic, bun mbuo zoux duqv nyei fai? Leiz-baaix hnoi oc, bun mbuo dingh oc, mv mangc ganh nyungc, mv baac kungx mangc Ziouv nyei jauv hnangv. Se gorngv mbuo mangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx zunh douz nor, mbuo ziouc duqv mbuo nyei hnyouv hitv kuonx oc. Nor maaih ziex nyungc yiem wuov Facebook naaic, mbuo mangc liuz naaic bun mbuo nqorngv-famv maiv duqv hitv kuonx, mbuo haiz maaih hnangv naaiv nyei fai? Yiem naaic maaih deix naaic jaav nyei jauv, maiv zeiz zien nyei fienx. Nor hnangv naaiv oc, maaih ziex nzunc naaic mbuo guangc ziangh hoc mangc deix jauv. Jiex naaiv mingh nor, leiz-baaix hnoi mbuo jangx jienv mbuo zoux duqv nyei fai? Leiz-baaix hnoi naaiv dingh mv mangc haaix nyungc, buatc haaix nyungc nor jiex mingh siepv-siepv nyei, mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, duqv muangx liuz Ziouv nyei waac yiem wuov leiz-baaix dorngh nzuonx daaih nor hnamv taux gorngv ih hnoi fin-saeng njaaux haaix nyungc mbuo nor orqc, mangc internet nor kungx mangc Ziouv nyei jauv leiz-baaix hnoi naaiv oc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo orqc, bun mbuo lengc jeiv nyei leiz-baaix hnoi kungx muangx Ziouv nyei waac hnangv oc. Naaiv da'nyeic zunh mbuo aengx buangh jiex laengz zingh mienh muoz-doic camv haic ih hnoi bun ziangh hoc daaih jiu tong doic yiem naaiv. Ih hnoi kuv hnoi mbuo horpc zuqc daaih zoux leiz-baaix. Maaih haaix nyungc mbuo zuqc guangc nqoi, leiz-baaix nyei hnoi gauh longc jienv jiex. Mbuo Tin-Hungh mienh zuqc jienv zoux wuov leiz-baaix nyei jauv, dongh hnangv yiem biauv wuov mingh zoux dieh nyungc, zuqc daaih leiz-baaix mbuo zaangc ceng Ziouv. Yiem Ziouv nyei en, nziex jienv mbuo maaih maengc njiec hnoi, horpc zuqc daaih leiz-baaix nyei hnoi, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Baamh maaih Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen, dorh jienv Ziouv en daaih bun yie mbuo, mbuo cingx maaih maengc duqv ziangh njiec hnoi. O, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, zuqc bun Yesu daaih lorz njoux mbuo. Ninh nyei njang-laangc zuqc guangc jienv yiem wuov tin-dorngh, yietc dauh baamh gen daaih njoux yie mbuo, cingx zuqc dieh kouv zoux weic yie mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangh, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangh, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh.